Ӕрыдоны районы пъӕлицӕйӕгтӕ ӕрцахстой машинӕ давӕджы. Уый хсӕвыгон бавдӕлыд ӕмӕ иу бынӕттон цӕрӕгӕн йӕ хӕдтулгӕ аскъӕрдта. Машинӕйы хицау уайтагъддӕр бахъаст кодта районы барадхъахъхъӕнджытӕм. Уыдон дӕр сӕ куыст нӕ бавгъау кодтой. Фыдгӕнӕджы рацагуырдтой. Бӕлвырддӕрӕй нын хабӕрттӕ фехъусын кӕндзысты нӕ уацхӕсджытӕ. Ӕрыдоны цӕрӕг йӕ машинӕ кӕмӕн адавтой, уый хабар куы базыдта, уӕд фӕдис ӕрбацыд районы пъӕлицӕйы управленимӕ. Йӕхӕдӕг кусы хъахъхъӕнӕгӕй. Уыцы хсӕв йӕ машинӕ ныууагъта йӕ куысты дуармӕ, фӕлӕ йӕ стӕй уым нал баййӕфта. Кусгӕ кодтон уыцы хсӕв. 12 сахаты куы уыд, уӕд рацыдтӕн ӕддӕмӕ. Машинӕ йӕ бынаты уыд. Стӕй иу ӕртӕ сахаты куы рацыд, уӕд та ракастӕн ӕддӕмӕ, фӕлӕ дзы машинӕйы кой дӕр нал уыд. Слестгӕнджытӕ фӕндаггон управленийы специалисттимӕ иумӕ цыбыр рӕстӕгмӕ бавнӕлдтой сӕрмагонд мадзӕлттӕ ӕххӕст кӕнынмӕ. Сбӕлвырд кодтой, давӕг чи у ӕмӕ кӕм цӕры, уый, ӕмӕ йӕ ӕрцахстой, машинӕ дӕр ссардтой. Куыд нӕм фӕбӕрӕг кодтой, афтӕмӕй ахӕм машинӕ мӕнӕ ацы бынаты ссардтам. Басгӕрсты куы рацыдыстӕм, уӕд сбӕлвырд кодтам шофыры ӕмӕ хӕдтулгӕйы гӕххӕттытӕ. Куыд рабӕрӕг, афтӕмӕй машинӕ уый адавта. Лӕг йӕхӕдӕг та уыд нозтджын, бӕлвырддӕр хабар базоныны тыххӕй йӕ ракодтам полицӕйӕгты ӕртӕккӕгӕм хайадмӕ. Куыд рабӕрӕг, афтӕмӕй давӕгой цӕры Нарты хъӕуы, цӕуы йыл дыууын цыппар азы. Йӕ азым ыл нӕ басаст. Аххосджын ма у, нозтджынӕй машинӕйыл кӕй цыд, уымӕй. Дарддӕр медицинон басгӕрстыл дӕр не сразы ис. Приходили, говорили про какой-то угон, я в курсе пока, не знаю. А машина чья это была? Машину продавал там, я не знаю, пацан, я, я не видел. Продавал срочно машину, я не знаю. Ну, его, я его, он его продавал срочно, вот я его взял, купил. Дзӕуджыхъӕуы советон тӕрхондон уынаффӕ рахаста азымджыны административон хъуыддагӕй бафхӕрын. Дӕс суткӕйы йӕ ӕрцахстой. Ныртӕккӕ слестгӕнджытӕ кусынц уголовон хъуыддаг байгом кӕныныл. Закъонмӕ гӕсгӕ аххосджын ӕмбӕлы ӕрцахсын ахӕстоны фондз азмӕ. Гогаты Марат, Бутаты Хъазыбег, Цъеуты Зауырбег, Мидхъуыддӕгты министрады пресс-службӕ, Ирыстоны хабӕрттӕ.